möödunud aasta, 2014 aasta jaanuari või detsembris oli, ei, sorry, 2013 aasta detsembris oli ta adenoidide operatsioon. Ja adenoidide operatsiooni järgselt tekkisid iiveldusood, peavalud ja tasakaalu häired. Ja doktor Oolo juurde jõudsime me siis september 2014 ühe oma tuttava kaudu ja tänu Andrale. Ja siis esimesel korral, kui me tulime, siis olid tal need iiveldusood, ma ei tea, nädalas 3-4 korda. Ja siis alguses me käisime iga kuu järel nagu. Ja siis järjest hakkas paremaks minema. Esimene kord oli see nii-öelda krõps, mis et läbi käis, oli ka hästi tugev nagu. Ma ei tunne, kas mul on pea otsas või ei ole. ja tegelikult on järjest nagu läinud paremaks ja nüüd ta just ütleski, et ta ei mäleta enam, kas see kuu oli nagu valu või oli see eelmise aasta detsembris veel. Nii et noh, seis on läinud palju paremaks ja sellised iiveldusoogusid enam ei ole. Nii et me oleme nagu suht kindlad, et see oli ikkagi operatsiooni tagajärg. 100%.